Sonio Younger, Kohima Ward 18 laga urban local body selection karne NPP candidate tai laga vision share kurikena maiki aro youths khan ke empower kuribole bi alag goals khan majote tai laga focus hobo koise. Younger kun reserve nathaga ward pra khili ase. Tai koise ki laga party hoile bi elect hua candidates khan ward te positive change anibole responsibility thakibole lage. So as ULB election is around the corner, Hornbill TV is here at Kohima Ward number 18 to interact with one of the candidate, Madam Sonio Younger, who is candidate from NPP, National People's Party. So we'll get to know more about her. Thank you, Hornbill TV. Ami la naam tu Sonio Younger ase. Ami jonom tu Kohima village ase, Elkhet. Aro ami la husband tu retired T Younger Imchen ase. Tai la district tu Mokokchung ase, tai Longchang village para ase. Aro ami duijon yate shadi kuri kene aha tu yate Margherita colony te etia 35 years running te ase. Ami ward 18 represent kuri kene ahi ase. Aro ami etu puila tu reservation thaki kene ami program banai kene ahishe. Kintu suddenly reservation tu hatai dishe. Hoile bi ami prepare kuri kene thakia para ami ahibo koine ami ready kuri loishe. Aro enika ami ready kuri kene thakia huma te ami khan laga party NPP, ami laga MLA Doctor Atu tu ami ke biswas kuri kene tai NPP ticket ami ke dia para tai ke bi khushi janai dia ase. Colony ward 18 te hole first tu reservation thakishe. Etu nimite ami bi ULB tu ahibo kone program tu thakishe. To suddenly etu change korishe ULB reservation tu. Kintu reservation na thakile bi ami ki decision loishe etu loi kene aji ward 18 nimite ami represent koribo kone ami uthishe. Ami ULB te ulaishe koile ami sobse mon dukh kura tu pani nimite ase. Etu para ami pani tu rain well tu community nimite banai dibo. Aru etu he nohoi kene provision paishe koile rain water harvest kuribole bi ami kuri dibo koine icha ase. Kohima town te hole kinar sob te rasta nai, napunja laga bishi ase etia bi. Etu nimite rasta biya ase, aru bacha khan aru bura buri khan bira bole bi bishi problem log kore. Etu nimite ami ulaishe koile Kohima town te street light, ami la colony 18 ward te street light para tak ami hali dibo, aru parishe koile street light upor te bi solar khan hole bi government side para ki pare etu ani kene modot kuri kene colony tu sundor banai dibo enika bhabana ase. Aru ami footpath khan bi banai kene thakia khan bi biya hoi kene ase. Aru napunchia khan biya hoi kene banabo napari kene thakia khan bi ami banai dibo. Etu upor te aru kunuba jaga te toh footpath bi nathaki kene birai ase. Etu nimite etu khan bi sob sai kene ki pare Kohima town te ami khan ward 18 laga ki jaga te biya ase etu sob tu banai dibole bhabana kuri ase. Drainage khan bi banai kene thakia khan hole bi napunchia bishi ase, etia bi adha te bhangia khan bi bishi ase. Etu nimite etu khan sob tu sai kene bhal banai di kene manu laga jaga nishina sundor kuri dibole mon ase. Ami khan la ward 18 tu etia bi banabole tu bishi ase, aru bi kuribole tu bishi ase, napunchia bishi ase. Etu nimite ami mon para napari kene etu khan dikhi kene mon bikha para ami aji khara kuri ase. Aru ami khan 18 ward te education and educated unemployed bishi ase youth khan. Etu khan nimite ami aji khara kuri ase. Aru tai khan ke ki jaga te tai khan ke employ kuribo, etu ami para tak tai khan ke government service koa nohoi, kintu business te tai khan ke ki para modot kuribo pare, etu ami kuribo koi kene etu nimite ami khara kuri ase. Aji ami khan la youth khan bishi manu frustration ase. Tai khan government service napai, etu nimite tai khan laga kam tu napa nimite frustrate hoi kene rasta biya te ja bishi ase. Etu khan control kuribo nimite ami youth khan nimite ki pare ami la best para youth khan ke modot kuribo kone etu bi janai di ase. Ami laga 18 ward tu hoile widow bi bishi ase, aru widow manu khan tu manu para bi iman nasai. Etu nimite ami ama ekta ase, ami widow khan nimite ki kam kuribo paribo, ami etu kuribole mon ase. Takhan laga welfare bi ekta khuli dibole mon ase. Tate takhan widow khan mili kene, takhan bi business ekta hoile bi kuri kene, takhan mili kene kam kuri jale, ami khan sob nimite bhal hobo niki, enika bhabana kuri ase. Widow ase koi kene ami khan takhan ke side nokoribo lage. Ami khan widow khan ke he aru bishi morom koribo lage. Etu ami khan sob manu etu jani ase hoile bi koribo napare. Etu nimite ami ulaishe koile tu widow khan ke uthai di kene manu ke tai khan bi society te manu takhan ke janibo dibole mon ase. ULB tu urban local bodies laga ase. Aru ami jodi yate ami laga ward 18 manu khan para ami ke jitai dishe koile, ami yate ki pare etu sob modot kuribole bhabana kuri ase. Kun kun hoile bi yate para jitishe koile, etu yate eku alag color nai. Kun hoile bi jitile, tai la fund tu tai nijor he loi kene kam kuribole ase. Etu nimite yate party color bi nai, kun laga candidate laga bi nai. Kintu ami khan sob manu jitishe koile, ami nijor, ami laga colony laga tu, ami la fund tu ami he pabo. Etu loi kene ami colony manu ke modot kuribo, transparency thakibo. Etu loi kene colony ke modot kuribo de ami ahi ase. Etu government side para fund ahishe koile, ami etu committee set up kura khan logote transparency thakibo, aru ki pare etu ami sob para develop kuribo. Jodi etu fund para napunche koile bi, ami aji ULB te aha tu candidate bana tu, ami bi etu fight kuribole paribo koine fund bisaribole bi ami la duty ase, ami etu fight kuribo nimite ahishe. To ami khan laga sitting MLA ase, sitting MLA logo ekta hath kuri kene fund tu bisari kene ani kene develop kuri dibo koine ami bhabana tu etu ase. Ami aji ami laga voters khan ke request kuribole mon ekta tu, etu bar bi ami khan puila khili kene aha nishina, ami khan free and fair khili kene one man one vote kuri kene ami jitibole mon ase. Etu nimite ami apuni khan ke request kuribole mon thaka tu, aji ami khan ami la opponent duita bi etu nishina bhabi ase niki, enia bhabi ase. Ami khan colony letera nokori kene, colony te enemy nabanai kene, ami khan hodai eki logote thakibo. Etu nimite morom para apuni khan sob bi bhabana bhal para he khili kene, ami khan laga vote dia manu public khan ke bi unity thaki kene ami khan aha din bi eki logote jabo de koine ami khan laga voters khan ke bi ami request kuri dia ase. Aru sob manu etu la bhabana te he kuribo neki koine ami khushi pai ase. Aru Isor para he ami khan sob ke mon chui kene sob manu bi mon bhabana bhal para etu la, etu polling day te 26 te sob manu mon sida kuri kene ahi kene vote dile bishi khushi pabo de koine sob ke janai di ase.